Къыпщыхьащтым уицыякӏэ пхъэ къырегъанэ. Къыуаджэрэм дэжь уиукӏыщтми кӏо. Къыуаджэрэр нахьыжъ. Къыуаджэрэр нахьыкӏэми къэгъаз. Къыуатырэм етэжь, къыуаорэм еожь. Къыуаорэм уемыожьмэ, ӏэ ппыт ӏоу ышӏэрэп. Къэзыщэгъакӏэрэ зыпакӏэ къэкӏыгъакӏэрэ апэ зыкъимыгъаф. Кӏалэ пӏоу уеупчӏыжьын къэмыгъан. Лъэгъугъуаем ӏуплъэгъуай. Лӏагъэм гукъанэ фашӏыжьырэп. Лӏыкӏо аукӏырэп. Мысэм илажьэ хыем тырелъхьэ. Мышъэ чъыягъэр къэмыгъэущ, лӏы мыщынэ умыгъэгубж. Мышъэр умыгъэгубж, лӏы губжыгъэм зышӏомыгъэн. Мыжъоупцӏэм мыжъуахъор ишэс. Мэлахъомэ язэхэкӏыжьыгъом къоепс зэтыраутхэ. Мэлэкӏалӏэм гъомлапхъэр паубытырэп. Нэм псэр зылъещэ, гур гум къеджэ. Нэрылъэгъу щытхъур уакӏыбкӏэ убы. О бгъалӏэрэр лӏэрэп, о бгъатхъэрэр тхъэрэп. О ептырэр тыгъужъым ышхырэп. О къыомыкӏущтыр нэмыкӏырэ цӏыфым емышӏ. Шъхьэ емыпэсырэр шъэогъум емыпэсыжь. О пфэмыдэ пыщэгъу умышӏ. Ощ нахь бзаджэм бзаджэ къыпщефэ. Ощ нахьыкӏэм хэбзакӏэ уегъашӏэ. Пкӏэгъуалэм утесмэ ыц къыпхахьэ. Псым хэлъ мыжъуитӏури зэутэкӏы.